Manfaat daun mengkudu untuk burung nuri Anda. 1. Daun mengkudu bisa melancarkan fungsi pencernaan. 2. Daun mengkudu membantu meningkatkan kesuburan indukan. 3. Daun mengkudu membuat telur burung lebih besar. 4. Daun mengkudu dapat meningkatkan daya tetas telur. 5. Daun mengkudu dapat mempercepat umur dewasa kelamin burung. 6. Daun mengkudu mampu mengobati sakit tenggorokan. 7. Daun mengkudu membantu menjaga stamina burung. 8. Daun mengkudu dapat mengurangi stres. 9. Daun mengkudu memberi rasa tenang dan nyaman pada burung. 10. Daun mengkudu mampu mengatasi burung yang gemukan atau obesitas. 11. Daun mengkudu memiliki sifat anti alergi untuk mengusir berbagai jenis gejala alergi akibat asupan pakan tertentu atau polusi udara. Semoga bermanfaat. Terima kasih.